Lamdam asida Nupi oibi kayana achouba thoudang louduna laklabasu Nupi singi Chap Chaba Phida Adumakti Phangba Ngamdri haina Oinam Assembly Constituency MLA Irengbam Nalini na phongdorakli. Wafom masi Sandra Park and Resort ta Ita Northeast Foundation Trust na sinduna International Women's Day mari laidana pangthokpa Women's Empowerment gi thoram amada mahakna phongdokibani. Key government initiatives and how women can avail of them high from the pangthokpa thoram aduda MLA Nalini na high mahausadagi hauna nupi sing ase nupagi makhada leiraki haujiksu fibam asida khara adumak leitaban nate International Women's Day na lakpa asida nupi khunaina pamliba ase nupa nupi thong manana leibani lamdam asida nupi khunaina achouba thoudang kaya louduna laklabasu nupi oibi singna pamliba phida adude mapung fana phangba ngamdri Haujik tholiba irang asi loishinaba amadi lamdam asida mahausagi tangdu leitaba fibam puraknaba nupi oibi kayana achouba thoudang lori hainaso MLA Nalini na makha chana phongdokhe Thauram aduga mari lainana irang asigi training phangduna tongan ba relief camp singda changdafam lawriba inmate nupi singna phangkhiba mingjat kayabu ikai khumnaba utpa oina certificate momento amadi selgi mana piduna puning thawatke masida sunnatana relief camp singda kathokpa amaga loinana ngasi fawba mateng tawriba nupi sing puning thawatpa oina momento amadi certificate sing pikhe Hazana puthokpa ngamlaba semikloan sida aikoi sakhotpa ngamlaba adu oiragadi aikoi hingbagi mahau ase phangduna punsi asi kharada oirabasu mareng mahau thokduna isaisu semba aduga lebaki thoram thoda punamak charu yabadasu khara makhaidi sapagani adugu huji oiriba koi phibamdi yamna sothaba phibam amada aikoi gi nupi singna leiri honaba yaba honarabasu madu aikoi phangbangam leiri aduga amu aikoina aikoi gi nupi singi phidasi karaida phangnaba honagadage haibada aikoi gi lebaki thawam thodada aikoina cheliba songiba iban maya paibi hairasu nupi singdagini lebakna isi asing-singna harakanda nupi gi sangstan singsina Baira paibi singina aikoi lebak ngakpada achouba mateng ama pangkhre pangli haina lawba yai masina taba aikoina lebak ki wail thodada aikoi nupi singsu saru yaduna aikoi nupi singidama warep lawba ngamba adugumba platform aduda kara kanda aikoi nupi singidamakta honabasi yamna mai pakani